Республикӕйы дарддӕр дӕр грипп ӕмӕ ӕхснырсӕджы ныхмӕ цӕуы вакцинаци. Пъланмӕ гӕсгӕ прививкӕ хъуамӕ скӕной мӕй раздӕр. Вакцинацийы сӕйрагдӕр нысан у адӕймагӕн йӕ иммунитет фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Дохтыртӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй коронавирусы рӕстӕг прививкӕ скӕнын уӕлдай ахсджиаг у. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕцъойты Фатимӕ. Золойты Алана у медицинон академийы студенткӕ. Суинаг дохтыр ӕрвылбон вӕййы бирӕ адӕмы хсӕн, ӕмӕ уый тыххӕй гриппы афоны размӕ сфӕнд кодта прививкӕ скӕнын. Я решила привиться добровольно, потому что, во-первых, пациенты. Мы не можем работать в клинике, не можем проходить на клинические кафедры без вакцинации. Потому что у пациентов ослаблен иммунитет, у нас ослаблен иммунитет, и правильнее привиться. Академийы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ вакцинаци кӕнынц барвӕндонӕй. Прививкӕйы размӕ сӕ дохтыр фены, уый фӕстӕ бафыссынц барвӕндоны гӕххӕтт, кӕцы ис фыст, кӕм ӕмӕ цӕмӕй арӕзт у, уый, цӕмӕй мацӕмӕ расайа. Проводим опрос, расспрос каждого студента, мы выясняем, есть ли у этого студента противопоказания. Основными противопоказаниями к вакцинации против гриппа является непереносимость куриного белка, так как эта вакцина культивируется на куриных эмбрионах. Мы обязательно справляемся о состоянии на момент вакцинации, обязательно проводим термометрию бесконтактным термометром, после чего приступаем непосредственно к вакцинации. Вакцинаци гриппы ныхмӕ медицинон академийы райдыдтой кӕнын къуырисӕры. Ныридӕгӕн ӕй скодтой 200 ахуыргӕнӕджы, 3000 студентӕй та 1000-ӕй фылдӕр. Если они отказываются добровольно прививаться, то их не должны заставлять делать прививку, просто их переключают на другую работу, но не с пациентами. Очень тяжело отдифференцировать ковид от гриппа на первичном этапе. Нужны методы определенные исследования, это занимает время. И пациент может попасть в ковид-госпиталь с пневмонией гриппозной. И вот на эту гриппозную пневмонию может наслоиться ковид. В таком случае пациент практически обречен. Вакцинаци райдыдта медицинон колледжы дӕр. Прививкӕ скӕнын сӕ бон у куыд студенттӕн, афтӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Уый фӕстӕ сӕ иннӕ бон дохтыр фены ӕмӕ сын сӕ тӕвд сбары. Вакцина, которой мы работаем в этом году и в предыдущие годы тоже, но в этом году особо хочу отметить качество вакцины, которой мы прививаем. Она первый год у нас в работе, но очень хорошо себя показала вакцина. То есть имеет хорошую переносимость. Вакцина инактивированная, практически не содержит консервантов. И отмечаю, хочу особо отметить хорошую переносимость данной вакцины. Колледжы студенттӕй иутыл дӕсгай азтӕ нӕма цӕуы. Уыдонӕн прививкӕ кӕнынц сӕ ныййарджытӕ бар куы раттынц, ӕрмӕст уый фӕстӕ. Ахуыргӕнджытӕ сын ӕмбарын кӕнынц, эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ прививкӕ скӕнын ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хъуыддаг кӕй у, уый. Кӕд колледжы вакцинаци ӕрвылаз фӕкӕнынц, уӕддӕр ӕй ацы аз бирӕтӕ уӕлдай къӕрцхъусдӕрӕй кӕнынц. Прежде чем приступить к этой акции, мы провели большую подготовительную работу с родителями, со студентами. Медицинские работники первые, и в том числе и студенты, которые оказывают помощь медицинскую в медицинских организациях, они должны быть привиты от гриппа. Наши сотрудники, многие именно медицинские работники, врачи, прекрасно понимают о значимости этого мероприятия, прививки против гриппа сезона, и поэтому уговаривать не приходится. Просто разъяснительная работа. А это добровольное, конечно, дело, но осознанно. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй вакцинӕ хорзӕрдӕм сахада адӕймагыл, уый тыххӕй йӕ скӕнын хъӕуы гриппы сезоны агъоммӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ буары фӕзыны иммунитет. Фыццаджыдӕр вакцинӕ скӕнын хъӕуы ӕрвылбон бирӕ адӕмы хсӕн чи вӕййы, уыдонӕн. Уыдонмӕ хауынц фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы кусджытӕ дӕр. Вакцинация это проводится у нас ежегодно в преддверии эпидемического сезона гриппа. То есть это, ну, обязательно мы рекомендуем провести эту вакцинацию для того, чтобы предупредить заболевания тяжелыми формами гриппа, высокопатогенными вирусами гриппа. То есть эта вакцина включает в себя штаммы, три штамма вируса гриппа. Это вирус гриппа Б и высокопатогенные вирусы гриппа H1N1, H3N2. Адӕймаджы прививкӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй ма фӕрынчын уа. Уый хынцгӕйӕ дохтыртӕ сидынц, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕ фӕстиат ма кӕной. Зазойты Фатимӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.